Nih, kondangan Salma. Lu dapet undangannya nih dari Mama Kadapi. Iya, ini mau, Pok. Ini mau ikut. Ya tapi patungan transportnya. Patungan. Berapaan, Pok? Tapi jangan mahal-mahal ya. Ya kagak mahal. Mau kayak kemarin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mil, cariin gue informasi dong. Si Eni itu maunya pindahnya ke desa Cipinang. Iya. Nanti Anda coba cari info. Anda tertanya sama si Hans. Sip. Sip. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Panjang umur dia. Jahat. Dia panjang umurnya. Lu kenapa sih begitu sama gua? Lu pada yang jahat. Diki, nggak usah ngomong seperti itu, risih ambo melihatnya. Enak. Nah, ono? Ono kenapa, no? Hah? Nongkrong mulu. Di warung ono nongkrong, di warung ini nongkrong. Hah? Pemales. Lu kagak narik. Si Toyib itu sudah tidak perlu narik lagi. Sudah hampir kaya dia. Kayak uang usuran. Ah, yang benar. Iya. Lah ya iya, tapi duitnya kan buat beli rumah lagi, Dikin. Yip. Oh. Gua pinjem duit lu, Yup. Ente nggak bisa banget ngeliat orang punya duit, Dik. Pengen minjem aja bawaannya. Itu utang sama si Rudi udah ente bayar belum? Jangan malu-maluin. Ah, Rudi nih, bilang-bilang aja semua orang kalau gue pinjem duit. Si Rudi nggak cerita apa-apa, nggak ada yang ngasih tahu. Ente minjem sama Rudi di depan semua orang, otomatis aneh tahu. Merakbal ente. Ente juga merakbal, Yip. Iyalah. Aneh narik dulu deh, ya. Hati-hati, Mel. Jangan mau diutangin sama dia. Lu pinjemin gue napa? Buat kebutuhan si Neneng, Yip. Moh. Ah, lu mah merakbal, pelit. Merakbal itu hancur. Kayak lu. Begini saja, yang mau naik angkot, daftar. Yang mau bawa mobil sendiri, tak ada apa-apa tuh, bawa mobil sendiri saja tuh. Iya, gitu aja. Iya bener. Iya gitu aja deh. Iya bener. Aku ikut deh naik angkot. Angkot ya. Aku juga naik angkot aja lah. Ya, aku juga ikut deh. Murah meriah kan. Angkot Ibu Nasir. Aku juga ikut. Naik angkot, dandan bisa lecek deh. Ya udah. Maksa deh, gerah-gerah sekali. Alah, tinggal bawa anduk. Si Nunik. Anduk? Waduh, anduk. Cari apa, Bang? Karangan. Karangan bunga. Iya. Dikirim untuk siapa, Bang? Buat Karuna. Kaknya ada berapa? Satu. Kak Runa. Bukan Karuna. Maaf bang, abang aja yang nulis. Saya bingung. Dari tadi kayak Maaf bang, takut salah. Ini Karuna atau Karunya? Kakek, Karuna, bukan Karunya. Kalau Karunya artinya kasihan. Bisa baca nggak sih? Kayak gitu bang. Ini contoh-contohnya. Silakan dipilih. Ini bunga kematian, bunga orang meninggal. Oh, orangnya masih hidup. Oh, masih sakit. Bunga buat pacar, mawar. Oh, buket. Sotoy, ngeselin. Bunga mawar wangi, bukan burket, bau ketek. Iya bang, saya paham. Itu mah namanya buket. Paham, tapi salah. Masa buat pacar bunga bau ketek? Heran gue. Tunggu bang, saya bikinin dulu. Pas sekali. Nih, kondangan Salma. Lu dapet undangannya nih dari Mama Kadapi. Iya, ini mau, Po. Ini mau ikut. Ya tapi patungan transportnya. Patungan? Berapaan, Po? Tapi jangan mahal-mahal ya. Ya kagak mahal nih, ini juga lagi dihitung-hitung. Siapa-siapa aja yang mau ikut. Ini lagi gue catet-catetin. Ya paling kalau misalnya lu ikut juga, ancer-ancernya gocap deh nih. Oh, kalau gitu ya ini mau lah, Po. Sekalian kan hitung-hitung piknik. Iya juga sih. Ya udah ya, gue catet ya nih. Iya benar, Eni beneran ikut. Udah catet aja. Ya udah ya nih, gue catet ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Habis habis. Makasih bang. Makasih. Makasih bang. Makasih ya bang. Alhamdulillah. Assalamualaikum Mi. Waalaikumsalam Pi. Kenapa Mi? Pi, boleh minjem angkotnya Rembo nggak buat kondangan? Kalau minjem sih nggak bakal bisa masih Rambo, pelit. Waktu itu buat piknik bisa. Ya itu kan masih juragan bos. Kalau sekarang sama Rambo Mi, susah. Kalau nyewa mahal nggak Bi? Ya hitung setoran aja Mi, 150.000. Coba ditawar Bi, biar murah. Iya, coba nanti Abi obrolin dah sama si Rambo. Ya, ya Mi. Assalamualaikum. Ya wes, waalaikumsalam. Ini nasi rendangnya. Terima kasih udah. Ini nasi rendangnya. Auda. Ya. Ibu-ibu teh mau kondangan jauh. Dinda nggak usah ikut. Rugi. Bukan gitu, Auda. Wulan teh malah seneng. Kenapa seneng? Soalnya kita teh bisa sediain catering di perjalanan. Auda, coba pikirin ya. Kalau 50 orang yang pergi, berarti 50 catering. Apalagi kalau 100 orang. Istri Auda memang pintar.